на Твойте криле ще се зарадвам, към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите. И отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам. Господи, посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове. Към Тебе прибягвам, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си моят Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. За мир и за спасение на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир на целия царство, проспяностите и Божией Църкви единението на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За Твоя свет храм, за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийския и патриарх Български, за честното свещенство, за диаконството во Христа, за всички църковнослужители и народа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За нашия български народ, за правителството и воинството му на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да благо покори под нозете му всеки враг и противник, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За многия братя, всеки град и страна, и за ония, които заражени, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благоразделение на паствата, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За ония, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените, за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. И ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария, нека Аминь. Бог е Господ и ни се яви. Благословен е идещият в името Господне. Бог Господ, глас трети. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Еже во плоти житию Твоему удивишася, ангельстии чини, како с телом к невидимым сплетением изшел еси, Присносславне, и уязвил еси демонская пуки, от унодоже от нас сие. Христос тебе воздаде богатыми дарованьми. Сего ради, Отче, моли спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От юности восприял еси Христа в души твоей, преподобне, и паче всего вожделел еси мирскаго мятежа уклонитися, мужески в пустыню вселился еси, и чада послушания в ней плоды смирения возрастил еси. Тем быв в Троице вселение, чудеси твоими всех просветил еси, приходящих к тебе верою исцеления всем подая обильно. Отче наш Сергие, моли Христа Бога, да спасет души наша, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождеся от Девы, распятие претерпев, Благий, испроверги смертию смерть, воскресение явле, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянния. Смиренно Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, своята благодать. Господи, помилуй. Като помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария, нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защитата, която постави Твое Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. Многосветлая звезда монашествующих, показался еси, и степень известен, Воздержания же предел, пресветлое зерцало рассуждения, преподобне отче Атанасие Атонский, память твою радостно совершающим, разрешения проси согрешений, преблаженне, Богу предстоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Настави нас на путь покаяния, уклоншияся присно к беспутием зол, и преблагаго прогневавшия Господа, неискусно брачная, благословенная Марие, прибежище отчаянных человеков, Божие жилище. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род, аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа, аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви Господей, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Поразившему Египта с первенцы его, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И изведшему Израиля посреде их, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Рукою крепкою и милостию высокою, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Разделавшему Чермное море в разделения, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Достояние Израилю рабу Своему, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помяну ны Господь, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И избавил ны есть от врагов наших, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. даяй пищу всякой плоти. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Величаем Тя, ублажаем Тя, преподобный отче Атанасие, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Ублажаем Тя, преподобный отче Атанасие, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Терпя потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Аллилуйя. Бдех и бых яко птица, особящаяся назде. Аллилуйя. Презрех Господа предо мною вино, яко одесную мене ест, да не подвижуся. Аллилуйя. Честна пред Господем смерть преподобных Его. Аллилуйя. Пойте Господеви, преподобнии Его, исповедайте память святыни Его, во всех людех чудеса Его. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. От юности моея мнози борют мя страсти, видение и деяние восприимчувствия преподобне украшая, житие направил еси божественным повелением, монахом бо явился еси светильник светел, наставляя и просвещая нас к познанию, темже восхваляюще величаем любовию исходную память твою, богоносе Атанасие Атонский, сего ради вопием ти: моли Христа Бога прегрешений оставление даровати чтущим любовию святую память твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небесную дверь и кивот, пресвятую гору светли, облак воспоим, неопалимую копину, словесный рай. и воззвание вселенныя всея, великое сокровище, яко спасение в Ней соделалася миру, и оставление древних согрешений, сего ради вопиеме: молиим Сыну Твоему прегрешений оставление даровати, благочестно покланяющимся всесвятому Рождеству Твоему. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я заступи, спаси, Спасе мой, ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава огнем будете иссохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится и чистотою возвышается, светлеется троическим единством в священной тайне, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющия всяку тварь ко оживлению. Прокимен глас четвертый: Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви о всех, яже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Господи, помилуй. За всех усопших наших святых преподобных отцов и Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да составим трапезу Иисусе Христом Евангелие. Мир всем. И духови твоему. От Матфея, Святого Евангелия, что се прочте. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господь ученицех Си: Всичко ми е предадено от Моя Отец, и никой не познава Сына, освен Отец, и нито Отца познава някой, освен Сына, и комуто Сынът иска да открие. Придете при Мене всички утрудени и обременени, и Аз ще ви успокоя. Вземете Моето иго върху си и се поучете от Мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой за душите си, защото игото Ми е благо и бремето Ми е леко. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконието си съзнавам. И моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп, и ще бъда чист, умий ме, и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен. Сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат делци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобнаго милостиве, очисти множества согрешений наших и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Безсмертия Те соименитаго вси восхвалим, воатонемужески и доблественне постившася, иже и стадо собрасие, и храм Господеви воздвижен любовию, и Матери Божией возложився, еже и молится о нас верою совершающих память Его. Спаси, Боже, Твой народ и благослови Твоето наследие, посети Твое царство, милостю и щедростию утверди силата на православните християни, изпрати върху нас Твоите богати милости, помилостите на Всепречистата наша Владичица Богородица Приснодева Мария, със силата на честния и животворящ кръст, по застъпничеството на честните преисподни небесни сили, по молитвите на честния свети Иоанн, на светите славни всехвални апостоли, на светите славни проповедни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на светите наши отци и вселенските учители святители Василий Великий, Григорий Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Помилуй восстающия и простительный троне Твой, заступницу всекого Сына, заедно с пресвятым Богом и Страсть Твоя, всегда и во веки веков. Аминь. Яко невещественных существ зрителя изрядна и деятельна, сказателя всеистинна, взывает Тя стадо Твое, Богоглаголниче, не оскудей, моля, о рабех Твоих, избавитися напастей и обхождений, вопиющим Ти: радуйся, отче Атанасие. Свыше Твое звание прием, преславну безсмертную жизнь наследовал еси, с плотию бу на земли бесплотных житие прошед, бил еси страстми неприятен. Темже Тя хвалим, Отче. Радуйся, светлое монашествующих славо, радуйся, ясный целомудрия столпе, радуйся, мужества яве, сказательное познание, радуйся, премудрого разумия явление, радуйся, правило ревностстоятельное, правды известие, радуйся, словом совершившу Ти деянием стремление, радуйся, уме, наслаждаяся мыслей неизреченных, радуйся, всю тварь благочестну удивил. Радуйся, имже посрамившася демони, радуйся, имже всякая страсть умертвися, радуйся, источниче животочных вод, радуйся, Спасителю верноты вопиющих, радуйся, отче Атанасие. В петият ден на месец юли празнуваме светлата памет на преподобният Атанасий Атонски и на преподобният Сергий Радонежски чудотворец. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Отверзу уста моя, и наполнятся Духа, и слово отригну Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою, радуяся, Твоя чудеса. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородично спасло есть, тогда убо образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Владычицу и Матерь света песнею возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем, яко призре на смирение раби Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силных, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля отрока Своего помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется, Духом просвещаем, да торжествует же бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматерей, да вопиет: Радуйся, всеблаженная Богородице, чистая Приснодево. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Като помним заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Сонна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария, нека себе си и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Господи. Понеже Ти глава над всички небесни сили, затова ние на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Аминь. Крест, Ранител всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест, царей держава, Крест, верных утверждение, Крест, ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко издалеча возсиял еси темным, вси светоносен, и мрачныя страны, Атанасие, просветил еси Твоих добродетелей светлостию, но не престай моляся о мире Господеви, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О молена бывши, Всецарице, молбами Твоего честнаго Атанасия храни стадо Твое неприкосновенно от всякаго сопротивства, всегда Тя моляще, Предстательницу мира всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога вышних, Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Го вси ангели Его, хвалите Го вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Честна воистину смерть Твоего преподобнаго, Христе, пред Тобою бысть всего источи от ноги, угодник Твой, источник крове, и по смерти всяк недуг отгоняяш и прогоняш лукавствия духи, на ня же еще жив сопротив опочився, да же и до крове. Хвалите Господа во гласе трубнем, хвалите Его по псалтири гуслех. Источник чудес показа, Иерихон даровани раком мощей Твоих, человеком Господь, Атанасие премудре, слепи имеже видети, вся даровася прокажением очищение, одержимия нечистыми духи от тех власти избавляет и целомудрити творит. Хвалите Его, тимпаны лице, хвалите Его во струнах и органе. Радуйся, постников светило, монашествующих звездо, пастырей похвало, отче Атанасие, преподобных совселниче, радуйся, Троицы жилище, радуйся, любве и целомудрия источниче, радуйся, пресветлый светильниче рассуждения, радуйся, правило добродетелей, правое истопе одушевлений. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Монахов множества наставника Тя почитаем, отче наш Атанасие Атонский. Твоему стезею воистину право ходити познахом. Блажен еси, Христос поработав, и вражиих обличил еси силу ангелов собеседниче преподобных, сопричастниче и праведных, с ними же молися Господу помиловатися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владычице, приими молитвы рабов Твоих, избави нас от всякия нужды и печали. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отече, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам против род, узри, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко от Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Еже во плоти житию Твоему подивишася ангельстии чины, како с телом невидимым сплетени, ем изшел еси, Присносславне, и уязвил еси демонския полки, отнодуже Атанасие, Христос тебе воздаде богатыми дарованьми. Сего ради, Отче, моли спастися душам нашим. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За святейшего отец наш Неофит, митрополит Софийский, патриарх Болгарский, за честноту священства, за диаконство Твоего, Христа, за всички церковнослужители и народа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За болгарский народ, за правителството и воинството на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За новия град, за всеки град и страна, и за ония, които отсяда живеят в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благорастроение и напъсък, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За ония, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените, за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Заедно с всички светии, Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Сонна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Като помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Сонна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария. Тебе, Пресветая Богородице, спаси нас. Себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защото Твое възстанието и царството и силата и славата, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Паки пак мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоята благодать. Господи, помилуй. Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Сонна Владичица наша Богородица Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. На Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Отца и Сына и Святия Духа, замысел, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ни, Сыне Божий, който си дивен сред светите, поющия: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Еже во плоти житию Твоему удивишася ангельстии чины, Како с телом невидимим сплетением изшел еси, Приснославне, и уязвил еси демонския полки, отонут же Атанасие, Христос тебе воздаде богатыми дарованьми, сего ради, Отче, моли спастися душам нашим. От юности восприял еси Христа в души твоей, преподобне Сергие Радонежский, и паче всего вожделел еси мирскаго мятежа уклонитися, можески в пустыню вселился еси, и чада послушания в ней, плоды смирения возрастил еси. Тебе в Троице вселение, чудеси твоими всех просветил еси, приходящих к тебе верою, исцеления всем подая обильно. Отче наш Сергие Радонежский чудотворче, моли Христа Бога, да спасет души наша. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши и во след Христа, жениха твоего, усердно потекши, и того благое иго во юности твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память твою, предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное. Не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй ны. И на Тебе, Отца и Сына и Святаго Духа, слава сега и винаги и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему прокимен гласем: Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите светии. Какво да въздам Господу за всичките Му благодеяния към мене? Из посланието на светия апостол Павла до Галатяни чтение. Братя, плодът на Духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Ония пък, които са Христови, разпнали са плътта си със страстите и похотите. Ако живеем Духом, по Дух сме длъжни и да постъпваме. Да не бъдем пустославни, един други да се не дразним, един другиму да си не завиждаме. Братя, и да падне човек в някое прегрешение, вие, духовните, поправяйте такъв с дух на кротост, като се пазите, да не би и вие да бъдете изкушени. Понасяйте един другиму теготите и така изпълнете закона Христов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрост. Да застанем прави, за да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. Светото Евангелие ще се прочете. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе. Внимаваме. В онова време Исус се спря на равно място. Там бяха мнозина Негови ученици и голямо множество народ от цяла Юдея и Иерусалим, и от приморските места, тирски и сидонски, които бяха дошли да Го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли тези, що страдаха от нечисти духове, и се изцеляваха, и целият народ гледаше да се допре до Него, защото от Него излизаше сила и изцеляваше всички. И Той, като повдигна очи към учениците си, казваше: Блажени вие, бедните духом, защото ваше е Царството Божие. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блажени ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви като лошо заради Сына Човечески. Възрадвайте се в оня ден и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тебе, Господи. Слава Тебе. Речем всички от цялата си душа, с целия си разум да речем: Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже на нашите отци, молим Ти се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй ни, Боже, по великата Си милост, молим Ти се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За всички болни, починали православни отци и братя, които тук и навсякъде са благочестиво погребани. Още се моля за милост, живот, мир, здраве. Господи. Всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в този град, настоятелите, братята на новия свят храм. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава сега и винаги во веки веков. Аминь. Мир на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Премъдрост, да с всякого съкриление от Твоята сила да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сына и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Аминь. Ние, които тайнствено изобразяваме херувимите и пеем на Животворящата Троица Трисветата песен, нека сега да забравим за всички наши житейски грижи Припевающе всякое ныне житейское отложити. Отложим попечение. Аминь. Тогда подемем Царя славата, когото невидимо носят ангелските чинове, яко да Царя всех нех подимем, ангельскими невидимо дари носима чинами. Аллилуйя, аллилуйя. Исполни молитвата си към Господа. Господи, помилуй. За принесените драгоценни дарове на Господа се помолим. Господи, помилуй. За тоя свят храм и за тия, които с вяра, богомъка и страх бложат зад него, на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда, на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, Господа да просим. Подай, Господи. Пазител на душите и телата, на Господа да просим. Подай, Господи. Даровете, прегрешенията ни от Господа. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Все святии, благия и животворящия Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. И духови твоему. Да възлюбим един другиго, както единомислие да изповядаме. Отца, Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу едино сущную и неразделную. Верите, верите, премъдростта да внимаваме. Вярвам в един Бог, Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сына Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и със Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме. Милость мира жертвования. Благодати Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Тайного Бога и Отца, и общество молитв Святыя Духа. И со духом твоим. Воздвигнем сердца сии нагоре. Имам и ко Господу. На Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. На небеси силы, ея воскликнут возгласом, победната песнь возгласят. Свят, свят, свят Господь Саваоф, изво небо и земля славы Твоея. Осанна на вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна на вышних. Яже даваем эту Тя, който за нас се преобяви за прощаване на грехове. Аминь. Иде от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет, която за вас и за мнозина се пролива за прощаване на грехове. Аминь. Тези двое дарове от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе за всички и заради всичко. Тебе благословение. и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. За Пресвятаго, Пречистаго, Преблагословеннаго, славнаго нашего Владычица Богородица и Приснодева Мария. Достойно, достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицо, присноблаженная и пренепорочная и Матерь Бога нашего, честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшая, сущая Богородицо, Тя величаем. Пресвятейшего Отца Неофита, митрополита Софийского и Патриарха Болгарского, угодити подаренным Твоей Святей Церкви мир, невредим, почитат, здрав, долгоденствен, за да преподавахме верно слово Твоето, истина. И всех, и вся. Сердце да славим и воспеваем пречистое, великолепное Твое имя, Отца и Сына и Святаго Духа, сега и венеки во веки веков. Аминь. Милостивый да, великий наш Бог и Спаситель Христос, за всички вас. И с духом твоим. Като помянахме всички свети, нека пак смирено на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Като духовно благоухание да изпратим Божественната благодат и дара на Светия Дух, да се помолим. Подай, Господи. Господи, помилуй. Господи, помилуй. От Господа да просим. Подай, Господи. Господи, Господи, подай, Господи. Подай, Господи, подай, Господи. Подай, Господи. Тебе, Господи. Небесен Бог Отец, и заказваме. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Защото Твое Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святыя Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Преклонете главите си пред Господа. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Чрез благодатта и щедростите Ти Человеколюбието на Единородния Твой Син, с Когото си благословен, с Пресветия и Благия и Животворящия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Да внимаваме. Светинята е за светите. Един Свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Свети Атанасий Атонски, Еже по плоти житию Твоему удивишася ангельский чин, како с телом к невидимым сплетением изшел еси, Присносславне, и уязвил еси демонския полки, от онодуже, Атанасие, Христос тебе воздаде богатыми дарованми. Сего ради, Отче, моли спастися душам нашим. От юности восприял еси Христа в души твоей, преподобне, и паче всего вожделел еси мирскаго мятежа уклонитися, монашески в пустыню вселился еси, и чада послушания в ней плоды смирения возрастил еси. Тебе в Троице вселение чудеси твоими всех просветил еси, приходящих к тебе верою, и исцеления всем подая обильно. Отче наш Сергие Радонежский чудотворче, моли Христа Бога, да спасет души наши. Богородице Дево, упование христианов, покрый, соблюди, спаси, на Тя уповающих. Богородице Дево, упование христианов, покрый, соблюди, спаси, на Тя уповающих. Богатый, обнищавша и взыскавша, взыскающих же Господа не лишатся всякаго блага. Чашу спасения примут. Имя Господне призову. Аллилуйя. Благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, та бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Предупорихме благоговейно божественныя святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих страстей Христовых Тайн, днека достойно да благодариме Господа. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. О имени Господни. Господи, помилуй. Господи, пойте Богу самашем, яко Ты Бог самарь, Ты услаждаваши некому, со надеждою на Тебе. Спаси народа сего, наследството сие, запази членове на Твоята Церква, освятити я Твоего Духа, и чад благолепието на Твоя дом. Ты ги просвети с Твоята божественна сила, и не оставляй нас, концу хвалны на Тебе. Дай мир на Твоя святая, на Твоите церкви, на священниците, на нашия български народ, на моя судбина, всички Твои люди, защото всяко добро даяние и всеки съвършен дар и дарбора слизайки от Тебе, Отца на светлината, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Бо имя Господне благословено отныне и до века. Бо имя Господне благословено отныне и до века. Бо имя Господне благословено отныне и до века. Господи, помилуй. Господи, незлобивата милост да отвърне гласа на благодатта и човеколюбието Му, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвы пречистыя, препорочныя святыя Своея Матере, всего честнейшего нашего Христа, святых санных, всехвальных апостолов, святых санных, духовных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных, славных болгарских просветителей Кирилла и Мефодия, святаго благовернаго царя Бориса, иже во святых отца нашего Климента, архиепископа Охридскаго чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна, Господи, Господи, молитвами, Христе Боже, спаси нас. Аминь. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Святых праведных богоотец Иоакима и Анны, Аминь. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Конец и Богу слава.